Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Jean Patrick Olivier Nduhungirehe yavuze ko Minisitiri w'Ubutabera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Constant Mutamba ukurikiranywe n'ubutabera bw'iki gihugu ibiri kumugeraho ari ingaruka z'ibyo yavuze n'urwanga afitiye u Rwanda. NPBO Entertainment TV ku munsi w'ejo ku itariki 16 kwezi kwa gatandatu 2025 ibinyamakuru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo birimo n'ibiro ntaramakuru bya Kongo byasubiyemo itangazo ry'umushinjacyaha mukuru wategetse ko Minisitiri w'Ubutabera w'iki gihugu abujijwe kurenga umurwa mukuru Kinshasa mu gihe biteganyijwe ko azatangira gukurikiranwa mu nkiko. Ni nyuma y'uko ku cyumweru inteko ishinga amategeko itoye ku bwiganze yemeza ko Minisitiri w'Ubutabera atangira gukurikiranwa n'ubutabera akajya mu bucamanza ku byaha akekwaho byo kunyereza miliyoni 19 z'amadolari yari agenewe kubaka gereza. Amategeko y'iki gihugu ateganya ko agomba guhita yegura mbere yo gutangira kuburanishwa. Mu ntangiriro z'uku kwezi Minisitiri Constant Mutamba Tungunga yitabye ubushinjacyaha Kinshasa burimo kumukoraho iperereza. Ku cyumweru abadepite b'iki gihugu batoye bemeza ubusabe bw'ubushinjacyaha bwo kumuregera ubucamanza akaburanishwa. Iyi ni imwe muri dosiye zavuzweho cyane muri iki gihugu kuko mu gihe gishize Mutamba Tungunga yavuze ko umuntu uzajya hamwe no kunyereza umutungo wa leta azajya akatirwa urwo gupfa. Mbere Mutamba yari yavuze ko ibi birego ashinjwa ari ibinyoma. Ku cyumweru ku badepite 363 bari bateranye 322 batoye bashyigikira ko uyu mutegetsi aregwa mu rukiko, 29 bo batora babyanga naho 12 barifata nk'uko itegeko nshinga nk'uko inteko ishinga amategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yabitangaje. Ni nyuma y'uko umushinjacyaha ahaye inteko raporo y'iperereza yakoze kuri uyu muminisitiri avuga ko ibisobanuro yatanze mu iperereza byatumye arushaho gukekwaho kumweza. Mutamba w'imyaka 37 y'amavuko akekwaho gutegeka kohereza miliyoni 19 z'amadolari kuri kompanyi yigenga mu isoko ryo kubaka gereza nshya y'umujyi wa Kisangani mu ntara ya Chopo. Muri iryo soko ryari rifite agaciro ka miliyoni 29 z'amadolari yose hamwe. 65% byayo yari amaze kwishyurwa kompanyi. Umushinjacyaha yavuze ko ari baringa mu gihe amategeko ateganya ko ayishyurwa mbere ari 30% kandi bikabanza kwemezwa na Minisitiri w'Intebe. Inteko ishinga amategeko n'umushinjacyaha bavuga ko aya mafaranga aba yaranyerejwe y'inzego z'ubutasi mu by'imari zitaza gufunga konti y'iyo kompanyi maze zikabwira izindi nzego zibishinzwe. Uruhande rwa Minisitiri Mutamba ruvuga ko kuba ayo mafaranga atarigeze atwarwa n'iyo kompanyi bidakwiye kwitwa kunyereza umutungo wa leta. Bakavuga ko Mutamba azira impinduka yazanye mu bucamanza no kubangamira amatsinda ya mafia. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Olivier Jean Patrick Nduhungirehe yagaragaje ko urwango Minisitiri w'Ubutabera wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uyu Constant Mutamba afitiye u Rwanda ari rwo rwagombaga kumugaruka. Ni mu butumwa yatanze ashingiye kuri video ya Mutamba yavugaga aganira n'abanyamakuru ku itariki 6 Mutarama 2025 aho yagaragaje ko abanyereza umutungo w'igihugu bakwiye kujya bakatirwa igihano cy'urupfu kandi bakicwa. Mutamba Tungunga uwo munsi yagize ati nidushyiraho ibiro by'ubushinjacyaha bishinzwe gukurikirana iby'imari tuzatanga igitekerezo cy'amavugurura cyo kongera igihano cy'urupfu mu bihano bihabwa abanyereza umutungo w'igihugu kugira ngo niba wibye amafaranga y'igihugu katirwe kandi wicwe. Minisitiri Nduhungirehe kuri uyu wa 16 Kamena nawe yagaragaje ko Mutamba yibonekeje cyane ko agirira urwango abanyamahanga akagira ingengabitekerezo ya jenoside ndetse akanga u Rwanda bityo ko bitari kubura kumugaruka. Mu magambo ati iyo kwibonekeza cyane urwango rushingiye ku bwene gihugu ingengabitekerezo ya jenoside no kwanga u Rwanda bikugarutse
ni ubutumwa bwibutsa ko nyuma y'amagambo Mutamba yavuze yose ubu bakurikiranyweho icyaha cyo kunyereza miliyoni 19 z'amadolari zateganyirijwe umushinga wo kubaka gereza ya Kisangani mu ntara ya Chopo. Mutamba amaze igihe kinini yibasira u Rwanda arushinja guhungabanya umutekano w'uburasirazuba bw'igihugu cyabo, ndetse byageze aho avuga ko hazafunga Perezida Kagame n'abanyekongo yise abagambanyi. Ubwo yasuraga gereza ya Munzenze mu mujyi wa Goma mu Gushyingo 2024 yagize ati abantu bakorana n'u Rwanda na Kagame bose tuzababamba bazajye muri gereza ya Angenga. Igihugu cyacu ntikigomba kugenzurwa n'Abanyarwanda, mumenye ko bose tuzababamba, yewe na Kagame tuzamubamba. Umushinjacyaha mukuru mu rukiko rusesa imanza Firmin Mvonde yasabye Mutamba kutarenga umujyi wa Kinshasa mu gihe ategereje kugezwa mu rukiko kugira ngo aburanishwe kuri iki cyaha. Ibi bikaba bivugwa ko ari mu ngaruka z'ibyo yavuze ku Rwanda n'urwanga afitiye u Rwanda, nk'uko Minisitiri Olivier Jean Patrick Nduhungirehe yabigarutseho. Naha nsoreje, ndabashimiye kuba mwanteze amatwi. Ngiye mwumvaga nitwa Paul Biri. Ciao.